Tere. Tere. Millal sa viimati midagi tarbisid? Nagu mida? Nagu vett. Nagu vett. Aga tegelikult alkoholi või muid mõnuaineid. Alkoholi eile õhtul. Oli väga hea õlu. Abikaasaga jõime kahe peale ära natukene ja oli väga tore. Nii et see, et spirituaalsus ja sisemine rahu käib alkovaba elu juurde või alkovaba elu selle juurde, siis tegelikult see ei vasta tõele. Inimene võib kõike nautida mõistlikus piires. Minu arust küll. Ma olen olnud aegu elus, kus ma olen väga olnud nagu väga kindlalt ei nende asjade jaoks, aga ma arvan, mida rohkem ma olen ennast avanud ja mida sügavam mu praktika on, seda vähem ma muretsen asjade pärast, nad viivad mind nagu välja tsoonist, eks ole. Ja ma märkan, kuidas kõiki asju võimalik nagu kuidas on alkalize eesti keeles. Alkeemia. Eks ole, kõik on alkeemia selle jaoks, et sa kunagi ei lähe seisundist välja. Et sa kunagi ei kaata nagu oma miski ei ole nagu see mis on excuse? Vabandus. Vabandus, et aah, kuule, ma võtsin liiga palju. Isegi kui sa oled joonud, noh, pudeli viina ära, eks ole. Kas sa ikka saad olla niimoodi, et sa saad anda intervju, et sa saad olla keskendunud, et sa saad olla iseenes, et sa ei lähe nagu endast noh, välja. Et sa ei joo ja kasuta asju selle jaoks, et nagu ära unustada ennast, vaid selleks, et süvendada ennast. Ja siis on minu ees kõik okei. Aga see ongi tantra praktika, eks ole. See keskmest välja minek, millal sa viimati karjusid? Näiteks naise peale. Naise peale? Ei, no ma karjun iga päev oma praktikas. Püramiid hingamisega toimub kaasa igapäevane karjumine. Ja ma lasen oma kehast need energiad välja. Naise peale ma ei ole kunagi karjunud. Ma olen võibolla ka nagu oma häält tõstnud või et aga meie see muudes suhtedes kindlasti on juhtunud seda, aga meie suhtes ei ole. Sellepärast, et meie suhte põhi või nagu põhineb, on alati põhinenud spirituaalsusele ja meil mõlemil oli juba olemas praktika, kui me kokku saime ja läbi aastate me oleme siis oma nagu praktikat siis koos loonud ja arendanud ja mis läbi on tulnud, eks ole. Ja üks asi, mida me õpetame ja mis meie jaoks väga tähtis on kuidas teineteisega suhelda ja rääkida. Niimoodi, et sa ei pea midagi tagasi hoidma ja mingi asja ei pea plahvatama, eks ole. Et sa oskad niimoodi väljendada ennast, isegi kui kõige raskem, ebameeldivam juhus on, et sa teed toob teid ainult lähemale kokku. Peame kuidagi praktiliseks. Mm-hmm. Kuidas see täpsemalt käib? Käid peol, armud teise inimesse, tuled koju, kuidas sa seda selgitad kodus? Ma ütleksin kallis naine, et sellel peol ma märkasin, et ma olin väga erutatud sellisest inimesest ja et osa minust täiesti armus ära temasse ja me teame loomulikult, et meie armastame teinest väga palju ja see, et toimuvad mingid teised armumised, eks ole. Et meie oleme õppinud oma suhtes kasutada jällegi alkeemiat sellega. Et see on kolmas mm-hmm. energia, nagu Esther Perel räägib, eks ole, kolmas energia. Kuidas me kasutame seda armumist selleks, et meie vahel rohkem suhe ja kirg ja kõik see. Me mm-hmm. toome selle inimese ja energia sisse nagu oma mõtetes. Ja sa võid armuda 100 korda päevas, eks ole. Ja kui sa tead, et see ei ole paha, et see ei ole vale, vaid me kogu aeg inimestena teeme seda. Mis et kultuur või religioon või noh, keegi on meile öelnud, et see ei tohi niimoodi olla, kui see niimoodi käib, et midagi on valesti teie suhtes. See ole tähendab, salaja me märkame kõik ilu ja imestame ja elame kaasa ja see olgu see siis armumine, eks ju? Ja, mis täpselt. Tuleb ja läheb lõpuks. See on elu, see jällegi, see on, kõik on, noh, kõik on jumal, eks ole, kõik on jumalik. Ja kui me ei ole endale tekitanud sellist mõtet või sellist juttu oma peas, et see on vale, et me näeme seda ilu ja kogeme, et see erutab meid ja see annab meile elujõudu, siis see kõik ongi erootiline ilus ja armastus ja siis jällegi, et me saame seda jagada. Mu naine ütle selle peale, et kuidas sa vaatasid kedagi teist, et oo, räägi rohkem mulle, et kes see oli ja mm-hmm. mis tunne oli ja et see nagu viib meie koosluse nagu
ülespoole ja toob energiat juurde meie suhtesse. Mäletad sa seda esimest hetke, kui sa täna tagasi mõtled, millal sa sellele teele tegelikult astusid, et on võimalik olla nii suur, et olla peale sunnitud raamidest, astuda läbi ja näha maailma tegelikult ilusana, suuta niimoodi rääkida, nagu sa täna räägid, või suuta kommunikeerida selliseid teemasid oma kaasale? Enne Rachelit see ei olnud minu jaoks võimalik. Sellepärast, et enne teda ma valisin alati rohkem nagu haavatumaid inimesi, kellel olid suured haavad sees ja kes, ma arvan, et nagu omastusid nende haavadega. Mm-hmm. Et ei olnud niimoodi, et see on haav, et tegelikult see on siin minu jaoks selleks, et ma saaksin sellest midagi õppida, eks ole, üle saada ja siis kasutada seda niimoodi, et ma saan ise ennast aidata ja teisi inimesi aidata. Ja siis sa mängidki seda haava mänguga kohe üle ja üle, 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 üle ja sa haav jääbki sinna ja eks ole, sa lahti ja siis on, paned soola peale ja veel valusam, eks ole. Pipart ka veidi. Ja natukene pikanti ka sinna. Et aga Rachel'iga meil on selline suhe, et me alati oleme teadnud nagu, et kõik need asjad, mis juhtuvad, on meie jaoks. Need on juhtunud meie jaoks ja me saame kasutada seda kõike selleks, et ennast arendada, et elu oleks huvitav, et säiliks väga lähedane olek maale, selles mõttes, et sa ei hakka ennast hästi palju arvama, tead. Mm-hmm. Et see kõik see, mis juhtub, ongi siin meie jaoks. Ja kuna ta on meie jaoks, ja see on jällegi, mina olen otsustanud seda, eks ole, ja tema on otsustanud seda. Ma võiks otsustada või öelda, et see ei ole meie jaoks, siis on puutub mm-hmm. teema teissuguseks. See peab ikkagi olema mõlemal see otsus. Täpselt. Siis on võimalik seda rada koos. Et ja. Oletame, kui Reitsel oleks kuskil väga palju ees ja sa mitte nii kaugele mm-hmm. veel, siis tegelikult seda teekonda väga koos astuda ei saa. Või kuidas? Ja ma arvan, et kui inimesed on avatud selleks, et mõelda, et kus need arusaamad ja uskumused pärit on, mida me kanname ja mille eest me võitleme ja inglise keeles selline ütleme, et kui me võitleme oma probleemide eest, siis me, need jäävadki meile, eks ole, et me võitleme, mm-hmm. et ma olengi selline, tead. See ongi. Seisan nende eest, ja. Turvan, et nad oleks meil olemas. Ja see on mingi jällegi, no, sest meie identiteet on nii palju nagu selle läbi nagu ehitatud ja meil ei ole keegi öelnud, kuule, et miks sa nii teed. Aga kui sa vahetad lihtsalt oma jutu ise enda peas teist suguseks, eks ole, et see on kõik asjad sünnivad ja on meie jaoks, et me saaksime ennast arendada. Mõtle, kui kõik oleks kogu aeg hea. Mm-hmm. Kui sa siis tead, et see hea. Täpselt on, ei ole mingit arusaamisest, et see võib midagi teistmoodi olla, see oleks nii igav. Sellepärast ma arvan, et me oleme tulnud siia nendesse kehadesse, eks ole, et polaarsust. Mm-hmm. Uurida niimoodi, et on mees ja naine ja hea ja halb ja must ja valge ja negatiivne, positiivne, eks ole. Et see kõik käib asja juurde ja kui me muudame oma nagu aru saama, kuidas me sellega suhtame ja mis nagu, ma ütlen, et the story that we make up about it, eks ole, mm-hmm. mis on see lugu või see jut, mis me ise endale räägime. Kui me seda oskame muuta, siis kogu maailm muutub, kõik käib seespoolt välja. Me jagame võib-olla mõned head väiksed praktikad, mida sa ütleme enesearengu teele või sellisele vaimsemale teekonnale astudes siiamaani ütled, et võt, see oli õige asi, mida ma tegin. See raamat, see praktika, see mingisugune teraapia, rituaal, kuidas iganes me neid mm-hmm. nimetame. Mis need on, mis sind on kõige rohkem aitanud? No, need on palju olnud ja need on palju edasi. Aga ma ütleksin, et eriti tähtis. Minu mõelest, mis võiks olla nagu uus piibel inimeste jaoks. Ma ei tea, kas seda raamatut on eesti keeles kirjutatud või tõlgitud. Ja selle nimeks inglise keeles on Conscious Loving. Mm. Gay Hendricks ja Kathleen Hendricks on autorid. Ja see räägib just sellest, et kuidas suhelda teine teisega. Eks ole? Ja kuidas näha meie haabumisi ja haavandeid ja ma ei teagi neid, kõike neid eesti keelseid sõnu. Kuidas me saame aru sellest, et noh, need on tegelikult kingituseks. Ja jällegi me muudame oma jutu ära selle peale. Ja teine raamat, mis on väga, väga hea olnud, väga suur on Getting the Love You Want. Hmm. Autor on Harvell Hendricks ja tema naine. Ja minu mõelest nagu ma olen aidanud inimestele kaasa, kes tantra asjades ja tema suurte õpetajatega õpetanud. Ja ma olen märganud seda, et kui inimesed ei oska oma
isendid nagu välistada või suhelda nagu väljendada, et ta väljendada ja rääkida oma tunnetest, siis eriti siis, kui noh, sa lähed tantrasse sisse või lähed selliste suurtesse energiatesse sisse, siis kõik hakkavad kohe teises suunas jooksma. Või teise äärmusesse. Ja lukku või et ei saa, et see on liiga palju, sest me ei oska ennast väljendada. Ja minu mõelest ongi kõige tähtsam, et enne kui sa alustad tegemist ja tegelemist endist, noh, sa saad seksuaalast tantrasse või teistest asjadesse niimoodi sisse, et sa pead õppima ennast väljendama niimoodi ja oskama nagu tormi ajal, eks ole. Kui kõik emotsioonid käivad, kui me läheme no, ülemisest ajust alla aju, eks ole, kui oleme ainult looma ajus ja noh, et kuidas sa oskad niimoodi hingata, mõelda, ennast tagasi tuua, rahustada, et sa saad sellest asjast nagu siis ka aru. Et sa ei kommunikeeri traumast lähtuvalt või sellest emotsioonist, mis siin valdab, vaid oma nii, loodetavasti siis südamest. Jah. Südamest ja et sa ikka oskad nagu mõelda veel natukene, see ei ole ainult oma trauma praegu, mis no, trauma räägib mitte sina, eks ole. Ja seda on nüüd tõestatud ka, et kui me läheme oma nagu trauma ajusse, siis see isegi ei ole sina, eks ole, see on su trauma, kes siis räägib teise inimesega või inimestega või et see ei ole, midagi ei saa juhtuda. Raamat praktika hingamine põhimõtteliselt on see, mida sa soovitad enim või millest alustada? Hingamine on hästi tähtis ära õppida ja minu meelest kõige tähtsam asi minu jaoks ja meie jaoks on olnud see, et meil on igapäevane praktika ja on igapäevane rituaal, eks ole. Iga päev me hingame, me oleme tänulikkuse praktika teinud, me suhtame teineteisega väga avatult, me kirjutame võib-olla midagi oma päevikusse, eks ole, mis peas ringi käib kogu aeg, et jällegi panna paberi peale peast ära kuhugi teise kohta. Aga noh, püramiid hingamine ja loomise meditatsioon, see, mida me õpetame, on väga tähtis, sest see räägib just sedas, kuidas sa saad jälle sa teha seda alkeemiat, eks ole asjadega. Et sa kõik, kui kõik energia on siin meie jaoks, siis kuidas ma võtan selle kõige, panen selle nüüd uuesti suppi sisse ja teen uue suppi sellega. No. Aga kuidas siis? Sa teed harjutusi. Sa hingad, sa väljendad ennast, sa lased oma looma kehal ennast väljendada, kui sa hoiad oma traumasid, eks ole, oma alateadvuses ja värki, mida sa võibolla isegi ole mäletanud mingi hetkeni ja siis tuleb meelde, issand jumal, keegi vägistas kunagi midagi jõudsalt juhtus, ma olin täiesti ära blokkinud selle, aga see kõik kogu aeg räägib, kogu aeg väljendab ennast, isegi kui me oleme selle ära blokkinud. On ta seal kuskil olemas, kardab liiga palju või teeb sind liiga agressiivseks või mida iganes ta sinuga teeb. Täpselt. Mis on kõige suurem trauma, mis on sul hingamises välja tulnud, mida sa tahad jagada või mida sa tunned, et võiks jagada ja sa oled sellest vabanenud? Tead, mul tuli see välja enne, kui see hingamise teema minuni jõudis. Et minu jaoks oli, ma läksin ära, noh, ma olen pisut vana, ma mäletan Nõukogude Liitu veel, et ma läksin ära Nõukogude Liidus, kui ma olin 10-aastane ja läksin Soome emaga ja perekond jäi kõik siia Eestimaale. Ja Soomes me olime loomulikult siis venelased ja vaenlased nende jaoks, eks ole. Nad ei teanud, mis nagu Eesti on, et Eesti ja see oli väga raske nagu sellel ajal. Lapsena ei olnud nagu üldse mingisugust süsteemi, mis nagu aitas kuidagi maandada või tõgedi aru saada ennast asjadest. Ja sellest hetkest ma panin ennast lukku ja minu jaoks, ma mäletan, ma tegin ühte näitlemise harjutus kunagi, kus selle nimeks on inglise keeles sense memory, et sa oled tagasi nagu ajas mingisse hetke. Ja ma mäletasin seda hetke, kui ma olin laeva peal Soome minemas, ma olin just perekonna löönud nägemist, ei teanud, kas kunagi jälle saame kokku. Ja ma tundsin, et ma olen põhimõtteliselt nagu mina ja ema ja nagu üksinda. Laps, ma tead, et ema läheb nüüd tööle ja teed oma elu seal, et mul ei ole sõpru, mul ei ole perekonda, ei ole midagi. Ja me kolisime linnast linna Soomes ka ja igal pool sa oled uus mingi inimene, uus poiss, uus laps ja kiusamised ja värgid. Ma kõik lihtsalt panin kõik tunded sisse ja mu nägu nagu muutas täiesti kiviks, et ma ei näidanud ühtegi emotsiooni. Ja mu nimi keskkoolis oli Jäämees. Jäämees. Jäämees, et noh, täiesti... Sa võid mul üks kõike mida öelda ja sa ei saa vastust põhimõtteliselt. Aga
et see oli väga suur trauma, sest see nagu tekitab täieliku ja ma arvan, et see on väga paljude meestega juhtub ka, et noh, et me ei nuta, eks ole, me ei väljenda ennast ja siis kõik asjad on kinni sees pool kuskil, sa pead mingi noh, pudel viina umbes ära jooma selleks, et sa võid oma tunnetest rääkida, eks ole, ja järgmine päev on midagi meeles niikuinii. Ja et see oli, selleks oli vaja mul hästi head girlfriendi samal ajal, teraapias olin ja näitekoolis, et nagu sinna mingine pragu sisse saada. Oli see sul üldse meeles või sa avastasid tegelikult ühel hetkel, seda. Et vau, wow, et siis ma otsustasin, et ma olen üksi? Ja ma avastasin seda aastate nagu vältel. Mm-hmm. Et see oli nagu pragu läks sisse mingi hetk ja siis nagu ja ma ikka puhastan seda asja, sest see läheb nagu kehasse, eks ole, läheb sisse ja alateadvusesse ja siis ta igalt alati vaata, et seal on ka natuke seda või ikka jäänud või mingi situatsioonist võib jälle välja. Aga jällegi, kuna mina olen, mida mina olen otsustanud enda jaoks, eks ole, on see, et see on kõik minu jaoks juhtunud. Mm-hmm. Selleks, et ma oleks õppinud neid asju, et mul oleks kaastunne, aru saan, et ma nüüd saan teisi inimesi aidata, eks ole, kelle on olnud samalaadsed traumad või no, elukogemused võibolla, millest nad ei ole üle saanud või nad ei ole jõudnud veel sinna kohta välja, et seda nagu välja saad kaevata ja sest see jällegi see tundub nii õudne, tundub nii suur, tundub nii pime seal on ju. Ja et kuidas sa valustad seda kohta, kuidas sa tood ja hingamine on väga aitab, eks ole, et sa tood nagu oma meele ja armastuse ja sa avad oma keha, et kehal, et see on okei, okay, et lasem need tunnendid välja, eks ole, me ei pea enam hoidma kinni nendest. Ja siis noh, inimesed nutavadki ja karjuvadki ja lasevadki emotsiooni välja ja siis, kui sa oled selle teinud, eks ole, mis me nüüd siis teeme selle energia? Mis edasi? Mis edasi ja nüüd edasi, mida sa luua tahad oma elus? Mm-hmm. Ja noh, ja visualiseerida seda siis, eks ole, kuidas sa tahad, et su elu välja näeb. Ja kui me teame seda, et kõik on meie jaoks ja kõik võib olla parem, kui sa kunagi oleks arvanud, et nii hea, eks ole. Mm-hmm. Ja kui sa oskad hoida seda visualisatsiooni ja siis kehastada seda, siis hakkavadki imed juhtuma. Ja ma ütleksin, et minu elu ja meie elu on nagu selles mõttes väga hea näidis sellest. Ja ma ei oleks kunagi arvanud, et mu elu on niimoodi välja näha, et ma võin nii hästi ennast kogu aeg tunda ja olla sellises suhtes, nagu ma olen. Oled sa sina ise selles suhtes? Ja. Rohkem kui kunagi varem? 100%, jah. No, sa oled väga mehelik mees ja räägid väga õrnadest tunnetest. Mm-hmm. Kuidas seda pinget maha võtta? Tegelikult mu intervjuu esimene küsimus oli ka, et millal sa viimati nutsid. Mm. On okei, vahel ongi vaja nutta või vahel ongi vaja tundeid tunda või kas see ei tee siis meessugu kuidagi õrnemaks, eks ju? Või mis värk nendel meestel on, miks nad ei nuta? Millal sina nutsid ja miks see vajalik on? Minu jaoks jällegi see inglise keeles on, kus on vulnerability eesti keeles? Haavatavus. Haavatavus on seksi. No naisena ma ütlen, et on. Ja aga kui mees on mehelik mees ja kui mees on lihtsalt mingi jäätükk või puutükk või kivi, siis see on nii igav. See on nii igav. Kui mees sind kallistab. Kui mees sind kallistab. Ja sa lihtsalt, sa võtad temast kinni, eks ole. Mm-hmm. Ja see ongi niimoodi, et nagu puutükk on või kivi ja ma see on nii iga, ma ei tunne, midagi ei saa tunda. No jah, aga kui mees on haavatav ja ta on ikka mees ja sa näed, et sest palju rohkem julgust oma ja selleks, et oma tundeid näidata, neid tunda mm-hmm. ja nendest rääkida, neid jagada, kui sa lihtsalt tead. Ja ma olen ise olnud see inimene. Ma tean seda väga hästi, seda teema. Mm-hmm. Aga näiteks mind, ma ei ole nutnud nagu kurbuse pärast päris pikka aega, aga ma nutan väga tihti, tulevad pisarad silma nagu sellepärast, et miski on nii ilus või miski on nii armas või elu on nii ilus või keegi abiel või keegi musitab või keegi... Ma näen, et inimesed on omavahel intiimsed, eks ole. See ajab mind nutma. Mm-hmm. Et see toob mu südamele seda. Oh. Või ma kuulan mingit muusikat, eriti kui ma kuulan country
muusikat, siis tulevad pisarad, tead, siis see räägib nii emotsionaalsetest asjadest või kui ma filmi vaatan või teatris käin või loen raamatut. Elvise filmi vaadates nutsid? Ma ei ole näinud veel. Ei ole näinud. Aga noh, mul ei lähe palju selleks, et pisarad tulevad. Aga ma arvan, et viimane kord, kui ma päriselt nutsin, on olnud nagu noh, kurbusest või raskusest, oli siis, kui mina ja Rachel olime nagu rasketes kohtades meie suhtes. Ja täiesti käinud läbi nagu noh, surmast selles mõttes, et egosurm, eks ole, identiteedisurmast. Ja nendes hetkedes, kui sa oled näinud, kui ma ise olen näinud, kuidas ma olen mängin neid mänge ja olnud, ei ole olnud aus, ei ole olnud õige, eks ole, kuidas ma olen petnud ennast kedagi teist ja siis, no ja mille pärast ja just, et mis need arvamused, usud, programmid on olnud, no, et siis on olnud päris korralik, ma üks, ma mäletan, me olime 4,5 aastat olnud koos, 4 aastat umbes nii, siis me oli väga suur selline hetk, mis oli siis see, nagu, igas keeles oleks come to Jesus moment, tead. Mm-hmm. Et noh, et kas ma ütlen kõik need asjad nüüd ära ja ma tean, et kui ma need kõik asjad ära ütlen, ta võib rahulikult siit toast minema või mu elust lihtsalt ära jalutada, eks ole. Aga ma ütlesin, et ma ei taha edasi elada niimoodi, et ma ei ole täiesti väljendunud, täiesti 100% nagu avatud. Oma eetikas on see alus, see väljendus on alus, et tulla oma eetikasse tagasi ise enda ja teisega suhtes. Ja ise endaga elad niimoodi, et sa tead, et sul ei ole saladusi. Mm-hmm. Sul ei ole mingit kohta, mida sa tead. Meie, kui me osa meie õpetusest on see, et me räägime, et 90%, 97% oled nagu väljendatud ja oled täiesti aus, 97% on. Mm-hmm. Aga siis see 3%, seda on kellegile mitte kunagi ei ütle. Tead. Aga siis sa ei ole, sa ei saa. Siis sa ei saagi olla. Sa ei ole, no, kas sa oled 100 või sa oled, ei ole 1% ei ole vaheta, kas sa oled 100 või sa ei olnud mitte midagi. Meie arvustab, meie suhtes on meie nagu elukogemuse järgi on see kõige tähtsam. Ja just jõuda sinna kohta, kuidas sa oskad siis öelda neid asju, eks ole. Ja teine inimene oskab sind ka kuulda, eks ole, et ta ei ma ei tea, need eestikeelsed sõnu inglisekeeles on shaming, blaming, guilting. Mm-hmm. Ja kui sa nüüd ütle midagi, süüdistamine, mm-hmm. ma teadsin, et sa oled see, ja siis hakkab, ja siis sa alati hoiad seda. See on juba hinnang. Ja et sa hoiad nüüd seda ja ma tean, et sa oled mulle seda öelnud ja ma alati siis näitan sulle seda umbes. Ja, et see kaart, see põrsas on mul alati taskus, kui on vaja. Täpselt. Ja kogu see värk, nii et see on minu mõelest vajalik kõik ära puhastada, kõik ära rääkida, olla väga avatud ja ise endale andestada ja teistele inimestele ka andestada. Tuleks korra selle tunde juurde tagasi, kui sa nutsid. Mis tunne see on? Ma olen ühe korra elus niimoodi tundnud. Selline tunne, et elusest peast sured ära. Ja tegelikult see algas sellest, ma olin väga nagu, mis on confused. Segaduses. Väga segaduses. Ma armusin nüüd teise inimesse ära. Ja just sellepärast, et ma ei olnud nagu 100% väljendanud meie suhtes, eks ole. Mm-hmm. Siis alati, noh, rohi on rohelisem kuskil mujal. Ja ma tegin ise endaga seene tseremoonia. Ma palusin Rachel'i käest, et kuule, et annaks meie kodu mulle üheks päevaks, et ma tahan nagu ise endaga istuda. Ja ma sõin seeni üksinda. Ja seened, nagu me teame, seened ei valeta. Ja sain lase ise endale ka valetada. Ja see need siis näitasid mulle igasugust asja. Üks asja oli päris huvitav, näitasin mu elu ilma Rachelita. Ja siis ma nutsin küll nagu väikene laps, tead, niimoodi, niimoodi. No täiesti. Ja ma sain aru, et kui palju ma võtsin teda nagu, inglise keeles on take somebody for granted. Mm-hmm. Enesest mõistetavalt. Ja, et loomulikult see kõik on. Ja ma sain aru, kui palju ta kogu aeg annab. Mm-hmm. Ja palju ta armastab. Ja siis ma olin täiesti ei näinud seda enne. Ja see need näitasid. Ja see need ütlesid seda ka, et kallis, et sa pead nüüd kõik ära rääkima. Kõik asjad. Kõik need saladused, kõik need petmised, kõik need
asjad , mida sa ei ole julgenud talle öelda . Oh my god , oli sul tunne ka , et jookseks välja või enda eest ära , kuigi seda ei saa ju tegelikult teha . see ongi see noh . Jookse palju tahad . kuhu sa lähed ? ikka oled sina ise . täpselt , ükskõik kuhu kohta sa jõuad , seal sa oled . no et see on võimatu ja ma arvan , et sellepärast inimesed kasutavadki nii palju tablette ja jooki ja kõiki teisi asju ka , et sa mõtled , läheb korraks nagu meelest ära , aga kui sa võtad magama lähed , hommikul üles hakkad , siis ikka ta lehvitab seal sulle . ta on , tere . ja et see oli hästi suur vabastamine ja Rachel , see oli meie mõlema jaoks nagu hetk , kus me otsime teineteist nagu või olime seal nagu täiesti priest ja priestess nagu , mis eesti keeles on . Nagu no ühesõnaga see otsime teineteist läbi nagu nendest hetkedest ruumihoid äkki on ja ruumihoid hoidmine ja kus me lasime isendal surra vanal versioonil endast surra , eks ole , ja siis uus versioon sai sündida läbi selle . On see uus versioon nüüd parem , ägedam , võimsam , kirglikum , rohkem armastust , mida iganes on jah ? see uus versioon ja just mingi seda ma ei ole see mantra nüüd on , meil on uus mantra . Inglise keeles on better and better forever and ever . mis eesti keeles võiks olla siis parem ja parem ? igavesti parem . igavesti parem , et kui et noh , et mitte niimoodi , et sa ei ole , et sa ei ole nagu piisavalt hea või sa ei ole nagu piisavalt , sind ei ole piisavalt nagu , aga lihtsalt sa tead , et elu saab paremaks ja paremaks muutuda kogu aeg , see ei ole nagu limiiti sellel vaata . siis me arvame , et mingi hetk nagu sa jõuad mingisse kohta , eks ole , ja siis see on kõik , aitab . see on kõik . aga kui sa selgeks teed endale nagu , et see võib alati paremaks saada , isegi sellest , kui ta juba õudselt hea on , ja siis lähebki . ja kogu aeg , noh , minu jaoks Jumal on naine . ja kui mina suhtlen Jumalaga , siis ma alati nagu jumalannaga suhtlen , eks ole . ja ma inglise keeles tekitasin uue nime nagu Jumalale , mitte God või GGD , mis on siis God , Goddess , Divine . ja see , et tema nagu Jumalal või jumalikul energial ei ole limiite , ei ole piire , meil on piirid , aga kui meie oma piirid ära võtame ja usaldame seda energiat , et ja kutsume või palume , et see läbi meie nagu väljenduks , siis mida rohkem me võtame oma seda mingit väikest uskumust , et see ei ole piisavalt , mina ei ole piisavalt , vaid siin on mingi limiit maha , siis elu läheb ainult vingemaks ja ägedamaks ja kihvtimaks ja seksikamaks ja toredamaks ja sensuaalsemaks ja huvitavamaks ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi . ma korraks lõpuosas tuleks tagasi sinu enda juurde . Mis on sul täna puudu või millised on need unistused , kus sa tunned , et sõltumata ka Reitselist või suhtest või või sellisest ilmalikust inimestevahelisest armastusest , mis sul tegemata on , kuhu veel , mida peaks veel õppima ? No loodetavasti te toetate teineteist kaua ja pikalt selles kõiges , aga ainult sina , kui täna kõik sult ära võtta . Üks asi , mida ma tahan , mis minu jaoks väga tähtis on see , et ma saan jagada seda püramiid hingamise õpetamist ja ma praegu just ehitan seda õpetajate programmi ka ja see ma näen , no ma näen , mis see on teinud minu jaoks , minu elus ja meie jaoks ja meie sõprade ja minu õpilastele ja nii edasi , nii edasi . ja ma tahan seda jagada maailmaga , sellepärast et inimestel pole , no inimeste rituaal tänapäeval , nad võtavad oma telefoni , eks ole , loevad uudiseid , mängivad mängu , eks ole , ja meil ei ole enam seda rituaali , et kuidas mäletada , mitte ainult noh , et jaa , ma tean küll , et tegelikult ma vist olen nagu jumalik olend , vaid mäletada läbi rituaali ennast jumalikuna . Oma hinge , oma hingamise , sisemaailma nagu ärkamise , kogu selle tunde , mis sa tekitad iseenda sees ja sa saad aru , et sina oledki see , kes kogu aeg on või ei ole , eks ole . ja kui sa sellest aru saad ja seda mäletad ja see üks mu õpetaja ütles , et väga kerge on nagu saada valgustatuks , aga väga raske on jääda valgustatuks , eks ole . et kui sa iga päev teed seda ja võib-olla isegi mitu korda päevas , mitte ainult hingamis või teistel moodustel ka , siis su kogu aeg tuleb meelde , siis me jälle unustame , aga kui sul on praktika , on see , et sa iseendale meelde tuletad kogu aeg ,
see on kõige tähtsam . Nagu mõnel on suitsetamise harjumus vahetada igapäevase hingamisharjutuste vastu . Täpselt . Ja nii et see on minu jaoks väga tähtis , see on mu missioon praegu . Ja meie missioon on ka see ja minu missioon on see , et aidata teistel inimestel , teistel paaridel jõuda sinna kohta , kus meie praegu oleme oma suhtes . Sest see on täiesti võimalik , see on täiesti tehtav . Ja see ei ole väga raske . See tundub alguses nagu raske olevat , sest see on midagi nagu võib-olla ebameeldiv , eks ole . no see on ikka vaprate inimeste tegu , tundub , et lõpuks ma vaatan endale päriselt otsa kõik need patud ja vähe sellest , et tunnistan , räägin välja ka . see on väga vapper . jah , on küll . ja väga vabastav ja väga erutav ja väga seksi . ja teeb elu hästi-hästi-hästi huvitavaks , ilusaks ja noh , nii nagu täiuslikuks või täiesti noh , orgasmiline tunne . väga ilus . lõpetuseks ütle siia lõppu kolm väikest soovitust igale paarile , ükskõik kus kohas nad täna on . Mida võiks suhtes praktiseerida ? ja mis ei ole väga keerulised , et ma pean minema kursusele või maksma kuskil kallist raha , et ma saaks seda õppida , aga ma saan seda täna kohe nüüd ja kodus teha oma kaasaga . no ma ütleksin loomulikult , et jällegi püramiid hingamine ja loomise meditatsioon on üks asi , mida meie teeme iga päev koos . ja teine on see , et tänulikkuse nagu haritus , mis on siis , sa ütled näiteks ainult kolm asja . olen tänulik sulle selle eest , tolle eest ja selle eest ja sa mitte ainult , sa ei mõtle neid mõtteid , vaid sa tunned seda oma peas südames , eks ole , räägid seda ja teine inimene vastab . ja kui me sest meie ajud on programm on 5-1 negatiivsus , me näeme , et mis valesti on kogu aeg , on ju . ja me peame seda programmi vahetama teistpidi . et kuidas olla , kuidas näha , mis õieti on , hästi on , eks ole , ja siis , kui me räägime sellest , kui me oma meelt suuname sinna suunas , siis me hakkame nägema seda rohkem ja rohkem ja rohkem . ja kolmas asi on see , et kui sa väljendad ennast teisele inimesele , et sa räägid , et see on osa minust praegu , see on ainult osa minust , mis tunneb seda asja . teine osa armastab sind , üks osa võib-olla vihkab , üks osa on pahane su peale ja nii edasi , nii edasi . ja seda , et see on ainult see jutt , mis ma iseenda peas olen loonud , eks ole , ja ma räägin , siis kui me räägime niimoodi teineteisega , siis me kummalgi ei pea õigus või vale olema . me lihtsalt vaatame , et mis sinu peas käib selline jutt , minu peas käib selline jutt , eks ole , võrdleme . ja vaatame , et kuidas sul on selline , mul on hoopis teistmoodi , et mis päriselt nagu toimub . ja siis nagu läbi , inglise keeles me selle nimeks on conscious communication , eks ole , et läbi selle teema siis jõuda kohale nendel asjadel , mis päriselt siis seal all on . all põhjus on . ja siis nendest rääkida väga mitte jällegi süüdistada teist inimest , mitte süüdistada iseennast , vaid lihtsalt olla alati huvitatud sellest , et kuidas need asjad niimoodi on saanud ja kuidas jällegi kõik energia muutub kogu aeg . miski ei ole sama , eks ole . Ta jääb ainult selliseks , kui me ei lase energial liikuda  ja vabastada see energia , mis on olnud kinni ja olla väga kannatlik ja armastatav ja paindlik teineteisega . ja siis , kuidas seda energiat alkemiseerida on eesti keeles äkki või ? segada ? ei . Kuidas võtta kõik pahad ja negatiivsed asjad ja nendest teha positiivne ? ja nendest kuidas teha positiivne . kuidas see aitab meid , eks ole . ja lihtsalt teada , et see on võimalik . Võtan siit ühe väga ilusa praktika kaasa . ma olen sulle tänulik selle armastusväärse , avatud ja ausa vestluse eest . Aitäh . aitäh sulle .